Alex Pastoor terkesan meremehkan ranking timnas Indonesia. Ia menyebut dengan ranking 119, itu sangat sulit tercapai, ujarnya. Seakan-akan tim dengan ranking 119 tidak layak lolos ke Piala Dunia. Alex Pastoor buka suara mengenai pemecatan dirinya dan Patrick Kluivert. Akibat kegagalan timnas Indonesia lolos ke Piala Dunia, Pastoor mengaku, sebenarnya dari awal ia sudah sadar, ini akan sulit karena sebelum laga penting melawan Arab dan Irak, ia hanya memiliki 2 laga uji coba untuk menentukan nasib timnas. Alex Pastoor dan tim sudah berusaha sangat keras. Di saat semua sudah siap, beberapa pemain kunci yang mampu membuat perubahan justru malah cedera. Meski Patrick dan tim sudah melakukan yang terbaik yang mereka bisa, ternyata itu masih belum cukup untuk mengalahkan tim selevel Arab Saudi dan Irak. Het is niet gelukt, nee. Dat was al vrij snel duidelijk. 2 wedstrijden de kans. Duidelijk maken, wat verwachten we zodra je hier komt. We hebben het volgens mij maximaal gedaan. Het ging ook steeds beter. Een beetje pech met een paar blessures voor jongens die wel het verschil hadden kunnen of moeten maken. Maar volgens mij was het maximaal, maar het was niet genoeg om landen van dit kaliber te verslaan. Nee. Alex Pastoor juga mengaku, begitu timnas gagal lolos ke Piala Dunia, semuanya berubah menjadi negatif. Situasi ini membuat Pastoor dan tim merasa tidak nyaman jika kerjasama ini tetap dilanjutkan. Sehingga tak lama setelah pulang dari Arab Saudi, akhirnya diambil keputusan bersama bahwa kerjasama ini resmi berakhir. Maar dat het kan gebeuren en dat de sentimenten ook omslaan naar heel negatief. Ja, dan kun je ook afvragen van in wat voor atmosfeer kom je nu te werken. Wij wisten dat niet, maar ze hebben de dagen nadat we terugkwamen uit Jeddah, hebben ze daarover overlegd. En letterlijk in gezamenlijk overleg besloten, nou dan stopt het hier. Saat mengungkapkan 3 target utama yang diberikan PSSI, Alex Pastoor terkesan meremehkan ranking timnas Indonesia. Ia menyebut dengan ranking 119, itu sangat sulit tercapai, ujarnya. Seakan-akan tim dengan ranking 119 tidak layak lolos ke Piala Dunia. Afspraken, zoals ik heb begrepen, waren ook wat dat betreft 3-ledig. Het zou mooi zijn, korte termijn, als je het WK haalt. Maar goed, als 119e van de wereld is dat natuurlijk niet per se heel makkelijk en logisch. Meskipun begitu, Alex Pastoor juga memuji kualitas dan teknik pemain muda Indonesia yang cukup baik. Meskipun bermain di kondisi lapangan yang terbilang buruk, tetapi mereka mampu menunjukkan skill dan kemampuan terbaiknya. Meskipun terdengar sebagai pujian, ini juga tamparan keras bagi PSSI yang tidak mampu menyediakan kompetisi yang kompetitif dan tidak mampu menyediakan stadion dan lapangan dengan kualitas yang terbaik. Nou, daarvoor Jordi Cruijff als adviseur, Alexander Sviers als TD werden daarvoor ingeroepen. Want ja, de dingen die wij hebben gezien daar, de jongens waren best technisch. Als je ook ziet op wat voor velden die voetballen. Danny Landsaat was op de Molukken. Ja. Ja, en die gasten die voetbalden op een veld, dat weet je, dat was bij wijze van spreken een driehoek en bultjes, maar een fantastische techniek. Alleen ja, er zijn geen georganiseerde competities om maar een voorbeeld te geven. Afstanden zijn